الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأيها السادات العظام والطلاب الكرام والإخوة والإخوات في المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن رأيت الذي سمعت كنت طفلا أنا من باكستان صديقي من تركيا وأنا لا أعرف اللغة التركية هكذا كنا سمعنا كنت طفلا الآن أرى صديقي من تركيا وأنا لا أعرف تركيا إن يريد أن نتكلم في اللغة التركية ولا أستطيع فلهذا نتكلم قليلا في اللغة العربية والشيخ ويترجم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz kardeşlerim, ilk önce hocamızın mensubu olduğu o ilim diyarı ile alakalı kısaca bilgi verilmesinde fayda vardır. Elhamdülillah ki Diobend uleması denince Ehl-i Sünnet'in önemli ilim merkezlerinden bir tanesi geliyor. Şam bu merkezlerden bir tanesiydi. Kahire yine öyle. Ama Diobend'in başka bir yeri vardır. Hindistan'da ilim şehri, alimlerin, ulemanın çokça bulunduğu mühim bir merkez. Hocamız da affedersiniz. Hocamız da ilmi kelam alanında gerçekten dünyada parmakla gösterilen müstesna şahsiyetlerden bir tanesi. Meclisimizi teşrif ettiler. Huzurlarınızda kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Ama sevindiren bir tarafı vardır. Şöyle söyleyeyim. Biraz evvel Hatip el-Mücir hocamız kürsüye çıktı. Ve sizlere bir konuşma gerçekleştirdi. Ve yanında Kamil Çölmek kardeşimiz tercüman olarak bulundu. Vaktin darlığından dolayı aslında mühim bir konuşma vardı. Yine fırsat bulursak bunu inşallah kürsüye taşıyacağız. Ama özetlemek istiyorum değerli kardeşlerim. Şu anda Diobendler İstanbul'a taşınıyor. Diobendler, Şamlar, Kahireler artık İstanbul'a taşınıyor. İstanbul bundan böyle ilim, irfan şehri olmaya eskisi gibi elhamdülillah evet bu manzarayı İstanbul'da görmeye başladık. Bundan sonra daha fazla göreceğimize inanıyorum. Değerli kardeşlerim, bünyemizde Mahad Darul Funun Devli, Arapçası, Türkçesi Uluslararası Darul Funun Medresesi var. Hocalarımız, biraz evvel çıkan hocamız da Nadir Ebu Ömer hocamızın riyasetinde, onun idaresinde, bizim himayemizde çok önemli bir ilmi faaliyet icra ediyorlar. Biraz evvel gelen kardeşimiz aslında Belçikalı. Aslen Türkiye'li, doğma büyüme, annesi babası da ailesi de oradan. Dünyanın her yerinden, Amerika ve Avrupa başta olmak üzere, evet uzak doğudan, Malezya'dan, Endonezya'dan,
Dünyanın dört bir tarafından kardeşlerimize hamdolsun bağrımızda onlara ilmin en zirve tadını, lezzetini hissettirmeye gayret ediyoruz. Dünyanın en önemli alimlerinden bir tanesi de aslında biraz evvel kürsüyü teşrif eden hocalarımızdan Muhammed Hatib el-Mücir hocamızdı. Yanında Ebu Ömer hocalarımız ve sair hocalarımız çok kıymetli bir ilmi faaliyet icra ediyorlar. Bunu burada böyle kısa kelimelerle izah etmek mümkün değil. Ama inşallah fırsat bulursak yine bunu anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi hocamızın konuşmalarına devam edeceğiz. Önce sizlere selam verdi. Allah'ın ismiyle başladı. Hanım kardeşlerimize, hafızlarımıza, talebelerimize, siz değerli kardeşlerimize ve hocalarımıza ayrı ayrı hürmetlerini ifade ettiler. Ahkam-ı şer'i el-taksimul esasiyu ala selaseti enva. النوع الأول العقائد والنوع الثاني المسائل التي تتعلق بظاهر الجسد والنوع الثالث المسائل التي تتعلق بباطن الجسد. Kardeşlerim, insanın ihtiyaçları kısım kısımdır. Bedenle alakalı ihtiyaçlar var. Ruhla alakalı ihtiyaçlar var. Biz bu ihtiyaçların hiçbirisini göz ardı edemeyiz. أما العقائد هو أس الإسلام قال الشاعر إن العقائد كلها أس لإسلام الفتى إن ذا أمر واحد بينهن فقد غوى. Hocamız İslam'ın en temel esası olan, tabiatıyla kendi alanı da olan, aynı zamanda ilmi kelamın önemine, ehemmiyetine işaret ediyor. والثاني المسائل التي تتعلق بظاهر الجسد هي علم الفقه. Evet, bizim için olmazsa olmaz ilmi meselelerinden bir tanesi de fıkıhtır ki bu tamamen insanın cesediyle, bedeniyle alakalı hususiyetlerdir. والمسائل التي تتعلق بباطن الجسد هي علم التصوف علم الطريقة. نعم. Evet, biraz evvel de işaret etmeye çabaladığımız bir Müslüman için olmazsa olmaz sayılabilecek en önemli üçüncü madde, evet, ilmi batın, yani tasavvuf ve hakikatle alakalı olan irfan sahasıdır. ولكل علم ولكل فن ماهرين. ماهر في علم الكلام يقال متكلمين. ماهر في علم الفقه يقال الفقهاء. وماهر في علم التصوف يقال مشايخ الطريقة. Her ilmin uzmanları vardır kardeşlerim. Her alanın uzmanları var. Fakih, yani fıkıh ulemasına fukaha deniyor. Tasavvuf erbabına mutasavvifin denir. İlmi kelam, yani akaidle alakalı mevzularda mahir ve uzman olanlara ise hocamız gibi mütekellimin deniyor. كما أنتم ترون في الخارج بعض الدكتور والأطباء هم أطباء الأمراض الجسد وبعضهم أطباء أمراض القلب. Evet. Bedenimizin uzmanları vardır. Bunlara doktor diyoruz. Beden doktorları diyoruz. Kalp doktorları diyoruz. Ama bunlar bedenimizdeki zahiri olarak bildiğimiz kalbimizin doktorlarıdırlar. كما أطباء المرض الظاهري هكذا أطباء المرض الباطني. Bedenin zahiri, yani cismimizin, bedenimizin doktorları olduğu gibi kalbimizin ve mana alemimizin de doktorları ve uzmanları vardır. لكنكم أنتم ترون ونحن نرى في الظاهر أطباء البدن الظاهري هم أكثر وأطباء القلب هم قليل. Evet. Herkesin gördüğü bir hakikat vardır ki bedenle alakalı doktorlar çok fazla.
Ama ruhun doktorlarına, irfan ehline gelince neredeyse yok mesafesindedir. İlacul bedeni zahir hâzâ sahlun ve ilacu amril yani kalb hâzâ amrun mus'ib. Felhâzâ atibbâul beden aksar ve atibbâul kalib hum kalil. Evet. Bedenin tabiatıyla ilaçları var, gıdası var. Ruhun evet ilacı ve gıdası var. Ama ruhun ilaç ve gıdasına gereken hassasiyetin gösterilmediği de aşikardır. افهموا هذا الأمر المهم. أطباء البدن الظاهري هذا الدكتور، أطباء البدن القلب هي الدكتور، وأطباء الكيفيات القلب هم الشيوخ الطريقة. أطباء البدن الظاهري قليل، وهكذا أطباء البدن يعني الباطني القلب. لكن الماهرين ولكن الأطباء كيفيات القلب المشايخ هم قليل لا بل أقل لأن البدن نحن نراه، وإذا شق البدن القلب نحن نراه، لكن كيفية القلبية نحن لا نرى. والذي يرى علاجه سهل والذي لا يرى علاجه مصعب ومتعب. Evet. Buradaki müşkilin kaynağına işaret ediyor hocamız. Neden insan hep bedendir, zahirdir? Yani dış görüntüye ve bedene insan daha fazla aldanır da içi hakikati, mana alemini ihmal eder. Buraya işaret ediyor. Şöyle ki bedenin doktorları zahiri hastalığı görüyor da orayı teşhis ediyor. Mananın doktorlarına gelince, yani irfan ehline gelince ya da manevi hastalıklara gelince bunlar gözükmez. Gözükmeyince teşhisi de zor olur. Taliplisi de az olur. Rağbetlisi de az olur. نعم. فعلينا أن نتوجه إلى هذا الأمر، وعلينا أن نفعل في هذا الأمر، وعلينا أن نصنع في هذا الأمر كيف يصنع الدكتور. وهكذا يوجد الدكتور القلبي، وهكذا يوجد الدكتور الكيفية والمشايخ في مدارسنا. لازم علينا أن نفعل ونتوجه إلى هذا الأمر أيضا. Evet. Bedenimizin doktorlarına işaret edildi. Ama ihmal edilen taraf neresidir? Ruhumuzun doktorlarıdır, irfan ehlidir, irfan ehlinin yetiştirilmesidir. Yani kalbimizin hastalığına odaklanan, bu noktada mahir olan uzmanların yetiştirilmesi bizim için hayati önem taşır. Buraya odaklanacağız, bu hassasiyeti dikkate alacağız. Bunun için çalışacağız inşallah. وتوجهوا إلى هذا الأمر وفهموا الشخص إذا كان يحتاج إلى الدكتور الجسد ولا يوجد هو يدخل في القبر، وإذا يحتاج إلى الدكتور الروحاني ولا يوجد ويدخل في جهنم. Evet, bir insan sadece bedeniyle ilgilenir. Bedeninin ihtiyaçlarını dikkate alır. Bedeninin hastalıklarını dikkate alır da onun ötesinde asıl insan olan ruhun hastalıklarına odaklanmaz, ruhu ihmal ederse bu adamın nihai olarak varacağı yer cehennemden gayri bir yer değildir. فلهذا اللهم ندعو الله سبحانه وتعالى ونتوجه إلى سبحانه وتعالى وندعو للمشايخ. الله سبحانه وتعالى يحيينا فينا كي هم يحيوا ويربينا ونحن نتربى وندخل إلى الجنة. Evet. Onun için Cenab-ı Rabbil Alemin aramızda kalp uzmanlarının, manevi ruh uzmanlarının, irfan ehlinin yetiştirilmesini bizlere aslında farz kılmıştır. Zira bizler bu mübarek insanların himayesinde manevi olarak gelişecek, yetişecek ve hastalıklarımızdan kurtulacak ve nihai olarak hakikat erbabı arasına gireceğiz. وهذا البلد التركية كان كنز المشايخ، كان كنز الحكماء، كان كنز الأطباء، وعلينا ندعو الله ونجتهد كي يحيا هذا الميراث مرة أخرى.
İstanbul'umuz çok mübarek, dünyanın alimlerinin, irfan ehlinin geldiği, ziyaret ettiği ortak merkezlerden bir tanesi. Dolayısıyla böyle bir merkezde böyle önemli meselelerin ihmal edilmesi, ruh halimizin, ruh atmosferimizin dikkate alınmaması ve bunu zayi etmek herhalde büyük bir kayıp olacaktır. Dolayısıyla bu meseleyi hassasiyetle ele alıp gereken gayreti ortaya koymak gerekir. كما يدرس العلم الظاهري والقرآن في المدارس هكذا لازم أن يدرس العلم الباطني والتصوف والطريقة في المدارس أيضا الله يوفقنا. Bakınız nasıl ki bir talebe medreseye girer. Evet, camilerimiz, mescitlerimiz, medreselerimiz, İslam'ın zahiri emirleri yani şer'i şerifimizin nizam ve intizamını bizlere öğretmek için vardır. Kur'an'ı öğreniyoruz, Kur'an hakamını öğreniyoruz. Aynen bu şekilde manevi terbiye içinde, ruhumuzun terbiyesi içinde bir disiplin çerçevesinde, bir nizamın içerisine girmek bizim için hayati zarurettir. Akramakumullah, ana adukum ve la tansawna fi'd dua. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah hepinizden razı olsun. Allah sayenizi meşgul eylesin. Allah ecrinizi müzdar eylesin. Amelinizi makbul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.